Bakunzi ba HOLYCANAANT TV ndanezerewe kandi gusubira kuronka akanya keza nkaka ngo dufatanye gusengera muri rino jambo. Reka dusome ijambo impaye gusengeramwo ryo muri Yesaya igice ca 37 turasoma kuva ku murongo wa 33 dushikane ku murongo wa 35. Haravuga ngo nice gitumye uhora havuga ivy'umwami w'Ashuri ati ntazoruha agera muri iki gisagara canke ngo aharase n'umwami canke ngo hatumbereze n'inkinzo canke ngo aharunde ikirundo cyo kuririrako. Inzira yazananye niyo nyene izomusubizayo, ntazoruha agera muri iki gisagara niko uhora havuze. Ariko uhoraho ngo azozigama umugwa kugira ngo awukize, abikoze kubwiwe no kubw'umusavyi wiwe Dawidi. Amen. Haleluya. Aha hari umusavyi wiwe Dawidi, washire umusavyi uvuge kuri umusavyi w'uhoraho, we wubaha Imana, we ukunda Imana, we uronderana Imana umwete, we wirondera ku murango no mwijoro, wewe wayizeye ni uri kirabwirira ijambo. Haleluya. Haleluya. Iri ryari ko ribwiga ubwoko bwa Isirayeli, ariko uyu munsi nawe uri ubwoko. Haleluya. Uri ubwoko bwatoranijwe n'uhoraho kuko Kristo yaragucunguye aguhindura umwana wo mu bwami. Haleluya. Aguhindura umwana wo mu bwami. Rero iri jambo nawe uri kuraribarirwa, nanje ndiko ndaribarirwa. Ubwira umutima wawe kwiri jambo ari ryawe, kandi ni wagize rukaryakira riragukorera. Haleluya. Haleluya. Ngo nico gitumye uhora avuga ibyo umwami w'Ashuri ati. Umwami w'Ashuri uve ko ari bigeragezo. Haleluya. Umva ari bigeragezo bigutsikamiye bigukontonye. Haleluya. Umve ko ijambo ry'Imana riko rirabwira ibyo bigeragezo buri ku buzima bwawe. Haleluya. Niwe mwami w'Ashuri. Umuntu azoruhagera muri iki gisagara. Haleluya. Umwami ntazokwegera, umwase ntazokwegera ubugingo bwawe. Umwasi ntazokwegera urugo rwawe. Haleluya. Haleluya. Kubera iki? Kubera uri inkoramutima y'Imana, kubera uri umukunzi w'Imana, kubera uri inshuti y'Imana. Iri jambo riko ribwirwa wewe. Haleluya. Haleluya. Ngo canke ngo aharase umwami canke watumbereze n'inkinzo. Urumva? Nta mwami w'umwasi uzogushikira kuko ukuboko kukurinze kurakomeye. Haleluya. Ukuboko kukurinze nuko imbaraga kwahemuye Satani kumugaragara izuba riva, amwaka ububasha bwose, amwaka ubushobozi bwose. Hanyuma uyu munsi yavuze ngo naguciye nk'imanzi mu biganza byanje. Haleluya. Imana iguhoza kwa maso uko bukeye nuko bwije. Rero bivuga ngo niya bigupfumbase umwase ntashobora kugukura mu kiganza cyo, kandi ntashobora kugushikira. Haleluya. Nico gituma muntu w'Imana ndakwifuriza kuja muri ico kiganza, kandi ico kiganza kiradukwiye twese. Haleluya. Kuko Imana yacu ngo iradukwiye twese. Amen. Iradukwiye twese. Nta mwami w'umunyakibi uzogushikira. Haleluya. Canke ngo hatumbereze n'inkinzo canke ngo aharundi kirundo cyo kuririrako. Nukuvuga ko nta ni waba by'ukuri uri inkoramutima y'Imana, nukuvuga ko imiryango yose umwasi yogerageza gucamo waramaze kuyugara. Kubwo kwizera uyu mwami, kubwo kwizera Imana, imiryango yose irugaruka, yarondera haca kahahebura. Haleluya. Haleluya. Ngo inzira ngo yazananye niyo nyene azosubirana izomusubizayo. Urumva? Umwasi azogerageza kuza kurondera ronka ahantu yomenana abure hamasubira inyuma. Ko nasanze abantu b'Imana umwasi adufatisha umugozi twifitiye muri twebwe nyene. Ntatuzana ikintu gishasha kitari muri wewe. Niba uri umubesha azohagarara kuri ibyo, niba uri umusambanyi azohagarara kuri iyo akwatake, niba uri imboregwa, niba uri umunyeshari. Umva ikiri muri wewe nicyakoresha kugira ngo wagutere, ariko ni wamara kwikonekta n'Imana neza. Haleluya. Ibyo uzogenda ubigendera hejuru, umenye ngo umujya ibyo uri kuragerageza byose namenye uri kuraca kugira ngo uze kunyataka, kuko mwemu yera ari muri wewe, ni wakugwanira kandi ni wagukebura muri byose. Haleluya.
haleluya ngo inzira yazananye ngo inzira nyene inzira yazananye niyo nyene izomusubizayo ntazoruha agera muri iki gisagara niko Uhoraho havuze ngo ariko Uhoraho ngo azozigama uwumugwa kugira ngo awukize. Wavyumvise? Uhoraho ngo azozigama ubugingo bwawe kugira ngo abukize imyampi y'abanyakibi. Ubugingo bwawe burahishijwe kuko uwo wizeye arakomeye, uwo wizeye nta kimunyiganyiza, nta kimutera ubwoba, nta kimushobora. Oh haleluya, we urahiriwe, we wamwizeye, we wamuhungiye ko urahiriwe. Amen, urahiriwe. Uriko uravyumva? Urahiriwe kuko akubereye maso. Amen. Ngo abikoze kubwiwe no kubw'umusavyi wiwe Dawidi. Haleluya. Ibyo byose ntabikorera utamuzi abantu b'Imana. Jambo ry'Imana riravuga ngo nkunda abankunda kandi abandondera ubudahumeka nibo bambona. Urashaka rero kurindwa, urashaka kugirirwa neza, urashaka ko ubugingo bwawe umwasi atabuvogera, urashaka ko urugo rwawe umwasi ataruvogera. Ibanga ni rimwe, injira muri we. Yarirahiye ko atazokwigera hemukira abiwe. Yaravuga ngo nta mavi yamfukamiye azokwigera kogwa n'isoni, kandi ngo nta n'uwamukoreye azokwikorera amaboko. Rero ukabushaka kugirirwa neza, nukuri ndagutumiriye ngo injira muri we. Haleluya, haleluya, injira muri we. Ntazoguta, ntazokureka. Yavuze ngo nzobana namwe. Haleluya. Mana data rugira byose uri mu ijuru, uragahezagirwa umuvyeyi mwiza, uragahezagirwa umutabazi mwiza. Mwami Imana warirahiye kutazotabawe na rimwe, ariko uravuga neza wikizotera abanje nanje nzogitera, ikizobagwanya nzokigwanya. Kandi mukunzi mwiza uravuga neza kukunda bagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona. None ndasenga nisengera Mwami Imana ng'umutima wanje ukomeze kuba connected kuwawe Mwami. Nizere wewe, mpungire kuri wewe muri byose binanije n'ibingwanya. Ndabizi neza mukunzi mwiza ko wavuze kuzobigwanya kandi waravuze kuzorutegura imitego yose umwasi imbere yanje. Nico gituma nkwingingira Mwami Imana na bene data bose ngo bagirire neza, bahungire kuri wewe kuko ibiganza byawe Mwami Imana twese turabikwigwamo. Nta numwe Mwami yobura ikibanza mu maso yawe. None nyaguhoraho yogenderera abantu bawe, utabara abahungu n'abakobwa bawe Mwami Imana, ko nta wundi mutabazi dufise, nta wundi buhungiro dufise atari wewe. Utugwanireza ntambara zose abashuri Mwami Imana badutsikamiye. Ndasenze ngo zambaraga zazura Kristo umwagazi w'Imana nzima mu bapfuye ahure nizo mbaraga mwasahunge Mwami Imana. Utabara bacu umwanya Satana aboshe Mana wiyesha icubahiro. Ndasengera Mwami Imana uruvyaro rwo mu nda yanje ngo ubahezagire, ubabahora ingoyi zose z'umwasi. Urekure Mwami Imana umuco wawe ubarasira umwiza wose uhunge. Ndarasengera Mwami abo wampaye bose ngo ubagenderere kandi ubagire neza, kuko nta wundi twizeye, nta n'uwundi Mwami Imana ashoboye ibidashobokera umwana w'umuntu byose imbere yawe birashoboka. Nico gituma nsenga saba ngo abantu bose bakwizere Mana, bagira inzara n'inyota yo kukurondera. Oh haleluya, ndabizi neza Mwami Imana ukurondeye uramwiyereka, ntushobora kwihisha abagukunda, ntushobora kwihisha abagutabaza. Waravuze ngo mpamagara ndabitaba muri byo byose bibananije, ngo nzobereka ibyiza, ndabereka ibyo mutarabona n'ibyo amatwi yanyu atarumva, ngo n'ibyo mutariyumvira mu mitima yanyu, ngo ibyo nabibikiye abanyizera. Abakwizeye barahiriwe, abakwizera ntibazomaramara, abakwizera Mwami Imana ntibazokwikorera amaboko haba namba. Mwami gira ico ukoze mpemu yera, umanura imbaraga zawe zihindura imitima y'abantu Mwami. Abafise imitima ikomantaye bose bahure n'ubushobozi bwawe nyagora ku ngoma. Iyo mitima ikomantaye nk'amabiti izera Imana yose Mana ndayisengera ngo ihure na bwa bushobozi bwawe se nyaguhoraho. Iyo mitima yizere yizere Mwami, kuko Mwami yavuye mu ijuru atakindi kimukuye zawe n'ugukiza n'ukubohora. Aravuga ngo hendi ku muryango ndiko ndadodora ngo wemera kugura umutima wiwe ndinjira tubane nawe Mana. Ndasengera banje bose batarakwizera ngo bakwizere Mana. Reka imitima yabo yoroheke, imitima yabo ikwizere, bakwimike nyaguhora ku ngoma. Nukuri wakwimitse wese arahiriwe, kuko niwe umugwanire, niwe mutabara. Warirahiye ko atamwasa azokwegera ihema ry'aba Yakobo.
abana banyaguhora ku ngoma abakwizeye bararinzwe cyane abakwizeye mwami Imana bararinzwe umwase ndashobora kubavogera kuko hari igihome kibakingira uwo ni Kristo umwagazi w'Imana nzima uyo yarirahiye ko atazokwigera dusiga twenyene ariko yaravuze ngo nzobana namwe gushika kumera y'isi ngo sinzobata sinzobareka kandi uravuga neza ngo ijambo ryanje nijaguma muri mwe ngo nimwaguma muri jewe n'ijambo ryanje rikaguma muri mwebwe ngo ico muzosaba cyose data azokibaha reka mwami Imana uwo abantu kwizera ijambo ryawe kandi ubaha inyota y'ukurikunda n'ukurisoma kw'ijambo ry'Imana n'ubuzima ijambo ry'Imana n'umuti ijambo ry'Imana n'imbaraga zisenya umwase nico kigwanisho twahawe gishobora gutsinda umwase satani ko satani n'umwuka ntiyo twomubanye tutari mu mwuka kuko ijambo ryawe mwami Imana n'inkota ifise ubugi haleluya butandukanye umusokoro n'inyama ndakwinginze rero umukunzi mwiza ugenderera abantu ba Mana uri uwo kwizerwa ndabizi ugira neza bugaca bukira urumva urabona urakora kandi uratabara udutunganiriza ibyo byose bidatunganye uduhindurira amateka uduhindurire byose mukunzi mwiza no kuri shimwe ryose rizogarukira wewe icubahiro cyose kizogarukira wewe ko tuzi neza ko ari ubikora kandi ukabikomeza Mana ndagushimiye Mana ndakurinahaza icubahiro cyose n'amashimwe yose akugarukire ni mwizina ryawe ryera seze nizeye kuvyumvise amen amen mwarahezagiwe mugira umunsi mwiza.